Women's volleyball dayon. Main event bakbakan between team Talamban versus team Langtad Naga. Team Talamban, Juana, Justin, Jimly, Charmin. Kontra sa team Langtad Naga nila ni Sally, Joycel, Charmel o ni Kathleen. 1-0 na in favor of team Langtad Naga. Jimly to Sally. Side out, side out, side out. 1-0 ang atong score in favor of team Langtad Naga. Here comes Justin para igualis. Sally, may puspos. Answered by Jimly. Tok po ni Joycel. Counter tok po ni Juana. Pasok na pasok. Oh no, iguales na. First din, lack of the ball. Service Justin. Sally, may puspos. Answered by Charmin. Side out, side out. Service Joycel. Win. 2-1 na, 2-1. Here comes Joycel again. Para Tres. Charmin. Grabe ang Joycel. La! Kaniha. Tara, Kathleen. Kibal ni Pinsa sa team Talamban. Isuno na. 2 puntos ang kalamangan sa ating game 1 sa team Langtad Naga. Charmin. Sally, may post-post. Side out, side out. Bola sa team Talamban. 1-3 ang atong skora. Servisyong Charmin. Kathleen. Side out. 1-3 sa 1-3. Servisyo Sally. Juana. Netbag. 4-1 na, 4-1. 3 puntos na ang kalamangan sa team Langtad Naga. Justin to Charmel. Juana. Justin again. Justin and Juana combination. Juana agay ilawom tunnel miyagi di madawat. 5-1 na kaibigan. 4 na puntos ang kalamangan. Charmin. Joycel. Justin to the rescue. Justin na naman. Charmel. Win. Size. Size. This halftime is brought to you by Maricel Anthony Chicharon. Karkar Pisilin Chicharon, pwedeng ulamin sa sarap mga kaibigan. Mapalit na ninyo sa Karkar Chicharon Delicacy Store mga kaibigan. Nahimutang diya sa Sangat San Fernando ug sa Bugon, Sibunga. Gusto mong disco, Arnoco, no disco mobile, basta disco, Arnoco, buto-buto ang inyong dughan sa makusog nga baho. O ang Infus Kids Artwear. Dakole sa clothing line ng bayan. Lato na! Ay! Spike ka ni Joycel. Muntik na. Servisyo man ang dili. Servisyo ng spike dili. Pero ka ng duwa na dili sa servisyo. Servisyo Kathleen. Kathleen again. Answer by Jimly. Sakit ang lupit ng bola ni Jimly. Uy, Tris. Awan kitong nga. 3 size na. 3 puntos na lang ang kalamangan sa team Langtad Naga. Sally. Grabe Sally oh. Pabuti Sally ito ara. Gikuso-kuso na ni Sally. Uy, Allah. Good item delivered by Juana. Nice shopping delivery. 40 of Juana. 4 size na.
2 puntos na lang ang kalamangan. Ang api itong nga. Inapyasan ng team Bulhot Talamban. Service to Jimly. Joycil to Justin. La! Sali puringin. Netbag. Aba. 5 size na. 5 size. Humahabol ang team Talamban sa ating game 1. Sali. When equal size na, equal size. Second gridlock of the ball game. Bilitin happy birthday ni Tatay Conrado Aliga o ni happy birthday karong adlaw ni the high flying spiker Jubil Ducante. Shout out sa ni Boss Jan Akrawaya o ni Sir Jonathan Arqueon. Shout out ni Papa Eric Lasarte. Dias lang Tanaga. Servisyo Charmel. Lah! Baka mang si Kathleen, wa maamting gula. Mike Imatak. Equal size bola sa team Talamban. Here comes Justin. Sali to Jimly. Win, city size. Servisyo Justin. Para utso na ni Joycil to Justin. Kathleen. Pasok. Pinabdong nga eh. City size kini paregwali servisyo Joycil. Buwen. Iguales City na. Third gridlock of the ball game. Servisyo Joycil. Joanna. Out ball. Sabit ang tira ni Justin. 8 City na. Servisyo Joycil. Suga servisyo Joycil. Marinol! Mama mia! Tuara gikastigo nagmayon Joycil ang team Talamban. Ay! Counter ni Justin. Give back si Kathleen. 8 City. Here comes Charmin. Charmin para iguales. Sali. Kathleen. Justin. Kathleen again, Milaras. La, kanya Joycil to the rescue. La, Charmin. La, inside. Iguales 8 na. Fourth gridlock of the ball game. Pang-apat na pagtabla ng score. Ay, netbag ang tira ni Charmin. Side out. Woo! Kapal ng crowd natin dito sa Langtang Talisay. Servisyo Sali. Allah! Joycil! Ngiga Joycil ay! Ngiga gipinsa ni Joycil ay! Uha ka man! Kombate! 8-9 na. Lumamang na naman ang team Langtad Naga. Agay! Walang kataw-tao sa gitna. Nako! 8-9. Ito, servisyo Joanna para iguales. Charmel. Iguales 9 na. The fifth gridlock of the ball game. Iguales 9. Dikita ng score mga kaibigan. Sali, inagaw. Ala, kariya. Gis 9 na. Isang puntos ang kalamangan sa team Bulhot Talamban. Magandang labanan to. Servisyo Joanna. Tuara, Sali. To Charmin. Sali naman. Patay! Walang katao-tao. Yawang Jimly. Open space. Patid by Jimly. Binigyan kagad. Walang katao-tao. Tuara, Joycil.
Joycel na naman. Juana. May daog na ang team Bulho talaman sa atong game 1 ha. Atangin ninyo atong game to.